radio ma, nimmu. Toe ma inang. Naung talup do di roha ni Tuhan i. Manganjoi angka adik-adikmi. Pos ma roham, patuduhon ni Tuhan i do tu ho dalan, patuduhon ni Tuhan i do tu ho rejeki. Jala i do pesanku tu ho. Unang so tung putus sikola i adikmu sidua halak i, ningku do inang tu ho inang. Jadi pos. Molo hita itongku, holan Tuhan do tandalhon tongtong di keluarga. Lalu tandalhon selain Tuhan, selalu Tuhan jawab apa yang kita rencanakan, ya toh. Jadi pos ma roham ito. Hupasahat hami ulos. Dalan nami on mangido tu Amanta Martua Debata. Parhitean do. Anggia di bintang ni dokter sadari on tongku. Dohot ho elangku. Dipasna hamu. Dipas hamu di tano parsadaan i. Tutu di be hamu mangalangka. Sai di joloan ni Tuhanta ma pardalanan ni raja. Lah. Sahat tu angka na lungun. Dongan raja martua ari na nami do. Di ho. Elangku do. Jadi keluarga berbahagia hamu. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu. Ini barang apa? Di ho itongku. Idohononku tu ho. Jadi ma ho boru ni raja. Satonga ni omakmu pe molo boi dibaen ho, lala pasti keluargam tentram. Tiru. Kan na mamuji omakmu ho itongku da. Pas aku di ho. Ho ma nuaeng ina ni angka berengki. Ingkon paturunonmu ho sebagai ina di tonga-tonga ni keluarga ni na bebada borungku da. Jadi martamiang hamu tu Martua Debata. Asa di Tuhan petunjuk di hamu. Molo hita itongku, holan Tuhan do tandalhon tongtong di keluarga. Lalu tandalhon selain Tuhan, selalu Tuhan jawab apa yang kita rencanakan, ya toh. Jadi pos ma roham ito. Hupasahat hami ulos. Dalan nami on mangido tu Amanta Martua Debata. Parhitean do. Anggia di bintang ni dokter sadari on tongku. Dohot ho elangku. Dipasna hamu. Dipas hamu di tano parsadaan i. Tutu di be hamu mangalangka. Sai di joloan ni Tuhanta ma pardalanan ni raja. Lah. Sahat tu angka na lungun. Dongan raja martua ari na nami do. Di ho. Elangku do. Bere. Elang. Memang na bodari. Sai tulang pe dohot ho tu ahu. On ma. On ma tingkina, on ma saatna. Manjou amang ma hamu tu hami. Ndang tulang be, ndang na tulang be da. Jadi, sadari on hami ma simatuam, natuatuam. Molo tung adong di angka keluhanmu, na boi tarbahen tu hami, bahenon nami do elangku dohot borungku da. Songon on pe nuaeng. Pas hami ulos. Mangulosi badan do itongku, ndang mangulosi tondimuna, Tuhanta do. Jadi songon i pe nuaeng. Ulos na boi pasahat hami di hamuna, ibotongku, borungku. Tuan laklak, singkoru, tuan perpatua. Tu ma anak na bisuk dohot boru na batis marroha. Horas ma hamu borungku, elangku. Horas ma hami natuatuamu. Ibu baca na mauliate. Songon Apalagi hamu siangkangan, hamu do ama di angka adik-adikmuna. Ndang na pola na mangarungkai songon na tangkas binoto. Ima na jumolo eda na hinan nang di amang bao. Tung mansai lungun hian do nian roha nian hela. Alai tung mandok mauliate situtu dope iba. Boi dope tinanda amang bao na di aha i, na tingki na manaruhon ari. Jadi di ho borungku, tung so marutu memang na masa i amang bao. Boha di uma nimmu. Tole ma ina. Nang talup do di roha ni Tuhan i mangajuhi angka adik-adikmi. Pos ma roham, patuduhon ni Tuhan i do tu ho dalan, patuduhon ni Tuhan i do tu ho rejeki. Jala i do pesanku tu ho. Unang so tung putus sikola i adikmu sidua halak i, ningku do inang tu ho inang. Jadi pos do rohangku di hamu na dua, na boi hamu pature-turehon i angka berengki na tininggalhon ni eda na hinan dohot amang na hinan. Na boi ma ho inang borungku sada ina di keluarga ni na baba i. Pos do rohangku, masiajar-ajaran hamu. Na olo hamu ajar-ajaran ni natuatuamu simatuamu. Na olo hamu ajar-ajaran ni namborumu. Mauliate do.